Aprangsi KARDOM kadukawe Karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tami lapen nali tumjong si labor lapen welder carpenter asai jong si claim don ingtung pulote laso video labangke especially nali tum sinang wan piglo nali tum laso video kicheng pen kijut anlang lo pulote nali tum details matekla dakalam labangke nali tum thekpon long ikpo lapen nali tum han tuning rialam the bangla puhilo nali tum jong si laso YouTube channel along nang kahumri milang pelte subscribe kripin pen nali tum damik derenon subscribe po tok doji hola so dim berik denon lapen latest update kilong verji fan atung head belar jan teknologi hoda stame nali tum berpon ik denon tang denon pathik pen labor lapen welder carpenter laso asai details daglang polonang kon an salary silong jima lapen konat ma ki claim nang zia dim lapen kon an apus a vacancies sidoma klar dagalam non chithan polonang jong sinali tum claim don example te la so details manali tum lang ponigo afrang sinali tum la screen along dak thek pon long exi labor jobs vacancies 2024 lo lapen adim la bangke mate company men la bangke dak LNT company lo adim la bangke longku dima so lapen address bang daki pipona teng polte longku near panimor waterfall mate panimor waterfall pen chahelu elo lapen apus lang namlo polotang te kadu kawe pen dak labor apus kinang zi la bangke 20 an dak nang ikpo mate bang koi nang igzi lapen puthat labor dat ali dak carpenter apus tamedo carpenter apus tameda isido lapen salary la bangke dak 17,000 per month alang litum bangke longpon ikpo lapen puthat number 3 long ta dotulang carpenter dat ali lapen welder mate welding apus tameda isian pipon lo lapen per month salary la bangke 17,000 alang litum mate longpon ikpo lapen labor atum labangke ka ansi kilongji per month labangke dak 15,000 alang litum per month long don ikpo lapen expert mystery jong sido pulote dak 5 number long tok pon ali tum thek pon long exi expert mystery mate thek mystery jong si ki thek pamedo pulote la hem ki kim mystery jong si ki thek pamedo pulote alang litum tadak per month 17,000 ane long pon ikpo lapen jong si mystery do polta alang litum man afrang si interview and pon ikpo jong si interview long pass polta alang litum per month 17,000 salary bangke long pon ikpo lapen ke claim nang zil duty apor la bangke 12 hours claim nang po 12 hours po office tame dak 12 hours ane claim nang ni pusiki pupon ene apor kedam kivang kichokijun lahai apor ta dak nango lasi kam ke claim nang sida dak 12 hours kali lapen number 7 long dak nang litum screen long thek pon long exi dak tok pon do room free lapen electric bangke free lo lapen loading mate fooding kichokijun la bangke dak eminale chitun chodang ta chok lapen canteen long chui pulote nang litum per day 125 do lapen 100 do sitamin nalitum arni silong batai ke thom labangke cholong ikpo labangke nalitum ninghang lo jong sinalitum claim don igvegji pulotangte lapen documents amukha lang damlo pulte documents labangke aadhar card pan card lapen bank account 3 copies photo labangke nang ikpo jong si lahai avi pustame alang litum accept ponji pusiki pupon lapen nali tumjong si claim don igvegji pulte la aber ki pipon contact number la hinido putha la frangsia number la bangke 6091817847 la longle nali tum humri ta chok lapen 8761938859 la hinia number la nali tum humri iglok pulte kapre ga details so sonsta me nali tum chini pon ikpo lapen claim don jining hang polte kunat koson si dam nang jima lang litum nang than pechini pon ekpo lapen advance salary jong sinaing polta lang litum han pulote long exi lapen pothar nili nang than pechini pon to ekpo kado kabe pen labor post kinangji mata labor kinangji labangke 20 bangkoi anangji lapen carpenter son thingpi asai ke claim atum table chair lapen hem ki kim thega tum jong sidu pulte alang litum stame dak salary bang per month 17,000 long pon exi lapen welder mate welding high hui thek pulotangte alang litum stame dak 17,000 an long pon exi lapen apos bange dak estivet lapen
labor salary labang ke 15,000 alang litum daglong ponik po per month lapen expert mystery jong sido pulotang te alang litum stame 17,000 per month long ponik po ki claim nang zia por labang ke dak 12 hours claim nang po lapen ki dua dim labang ke free lapen electric stame dak free lo lapen ki jun labang ke emina le chutun chudai stame chok lapen canteen long le chui stame chok lapen canteen long arnisi an ki chu ador labang ke nalitum theklong je arnesi batai ke thom nalitum cholong ikpo lapen anam labang ke 125 do lapen 100 do lapen documents ke nang ji dak Aadhaar PAN card lapen bank account 3 copies photo nang igji nalitum long do pul pon igon available ta available lo lapen for more details labang ke nalitum chini iglo jang si details alam chini tung pol nalitum nahini kipi pon number do ladak nalitum call pens tame chini pon ikpo lapen la video nali tum kan ma share on share go Karbi ang long rasta me pelang ignang lapen pachini ignang ningang hang abang phu ke claim dun jining hang atum labang ke paklem dun ignang lapen nang claim dun igwe ko on bang labang nilihin pen pupes tame ni piklang ka piklang ponang ji masini li piklang pon iglo la sining ke hang abang futum do pulte prabjin penali tum homre ngon lapen claim dun igon tangte pini la short information nangki 1p mate labor jobs nangki 1p aputhak bangkela anchoto la sidumi thakmi kadukawe Karbi 2.0 YouTube channel langrado anafans tami nilhin pen KARDOM.